Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. They wouldn't laugh. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Someone broke the window. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. Nath rhywun dorri'r ffenest. It has rained. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. Mae hi wedi bwrw glaw. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Google Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. Googlwch Frank Zappa. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. They aren't laughing, or, they don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. We didn't pay. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Nathon ni ddim talu. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. I won't be able to help. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. Fydda i ddim yn gallu helpu. What did you have for lunch? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? She ran. Nath hi redeg. Nath hi redeg. Nath hi redeg. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Did you have a shower? Ges ti gawod? Ges ti gawod? Ges ti gawod? Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo.